Iyena eppa uleng mancaji uleng malebbi ri lalenna uleng Ramalang. Agaro alebbirenna? Alebbirenna narekko diantaranya, naseng pangulutta Ibnu Abbas, iyero eppa uleng napile Puang Allahu Ta'ala mancaji uleng malebbi, alebbirenna, narekko tu engka mappigau deceng ri lalenna, napelleccu-leccungi Puang Allahu Ta'ala appalenna. Pelleccu-leccungi appalenna. Iyero anu deceng engkae ripigau ri lalenna iya uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala. Sebaliknya, ya, sebaliknya tosi, narekko tu engka mappigau adorakang ri lalenna iyero uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala, napelleccu-leccu toi Puang Allah Ta'ala dosana. Nah, napelleccu-leccu toi Puang Allahu Ta'ala dosana. Nah, iyanaro makkeda Puang Allah, "Dzalika dinul qayyim. Fala tazlimu fihinna anfusakum." Ya, iyewe agama, agama malampu. Demikianlah agama yang lurus. "Fala tazlimu fihinna anfusakum," aja lalo mugau bawang alemu ri lalenna iyaro uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala. Aja tu mappigau dosa. Ya. Nasaba napatallappi-lappi Puang Allah Ta'ala dosana, tentu napatallappi-lappi tu Puang Allah Ta'ala paccallanna matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Narimakkuannanaro, nasaba engkaki ri lalenna iye uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala. Labani siuleng, labani bulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'atan falam yudhhi fala yaqrubanna musallana." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Bapak Ibu jamaah salat maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu sukkuru mappoji lao ri sese alebbirenna Puang Allahu Ta'ala, nasaba pammasena nennia appatiroanna lao ri idi maneng, natupadangka hadere ri lalenna iye onrong malebbi'e. Akkatta lo pasilennerengngi parentana Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu sempajang magaribie nasibawai berejama. Mamuare'i setiap langkah kaki kita mancaji koritu pallollo dosa, nennia napatarakkai Puang Allahu Ta'ala derajatta. Apalagi onnangnge narampekki tomatoa malebbitta makkeda, ya, kita ini adalah toripilena Puang Allah Ta'ala. Ya. Nasaba, ya, kita bisa datang di tempat ini dengan, ya, ikhlas, semata-mata mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, suasanana bosi. Ya. Mamuare'i iyewe bosi napaturungnge Puang Allahu Ta'ala, ya, mancaji bosi abbawa barakka. Ya. Allahumma sabian nafi'ah wa mubarakah. E Puang, iye bosi turungngewe mamuarei papole manfaat, papole barakka ri lalenna iyewe kampotta e. Nasaba seddi tanra tu, Bapak Ibu sekalian, napaturungekki pammase Puang Allahu Ta'ala narekko atturungngi bosie. Nah, itu seddi tanra makkeda napaturungekki pammase Puang Allahu Ta'ala. Saba itu bosie, ya, tanra pammasena Puang Allah Ta'ala allo ridi maneng. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Ibu jamaah salat maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye makkukuae kita berada di dalam bulan Zulhijjah. Engkaki ri 10 hari awal bulan Zulhijjah. Agaro alebbirenna, Bapak Ibu sekalian, iwe bulan Zulhijjah. Ya, yang pertama, bulan Zulhijjah sesai uleng iya engkae napile Puang Allahu Ta'ala mancaji uleng malebbi. Ya. Saba engka nurampe Puang Allahu Ta'ala ri Akorangnge, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Majeppunna Puang Allahu Ta'ala, inna iddat, majeppunna bilangenna. Majeppunna bilangenna ulengnge ri sesena Puang Allahu Ta'ala, isna asyara syahran, 12 uleng. Fi kitabillah, ri laleng ketetapanna Puang Allahu Ta'ala, yauma khalaqas samawati wal ard, ri wettu napancajinnai langi'e nennia tanae. Minha arba'atun hurum. Pole ri ero 12 uleng, engka napile Puang Allahu Ta'ala mancaji uleng malebbi, asyharul hurum, eppa uleng napile Puang Allahu Ta'ala Mancaji uleng malebbi pole ri iyaro 12 uleng. Ya. Narampeki Nabitta ri lalenna haddese'na, iyaro eppai uleng mancaji uleng malebbi pole ri 12 uleng. Ya. Nasa Nabitta, salasatun mutawaliyat. Ya. Tiga yang berturut-turut. Ya. Iyanaitu Zulqaidah, Zulhijjah, Al-Muharram. Nah, iyaro yang berturut-turut. Wa Rajab, wa Rajab Mudar, bainalladzi Jumada wa Sya'ban. Ada yang terpisah bulan Rajab. Iyana eppa uleng mancaji uleng malebbi ri lalenna uleng Ramalang. Agaro alebbirenna? Alebbirenna narekko diantaranya, nasa pangulutta Ibnu Abbas, iyaro eppai uleng napile Puang Allahu Ta'ala mancaji uleng malebbi, alebbirenna, narekko tu engka mappigau deceng ri lalenna, napelleccu-leccungi Puang Allahu Ta'ala appalenna. Pelleccu-leccungi appalenna. Iyaro anu deceng engkae ripigau ri lalenna iya uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala. Sebaliknya, ya, sebalikna tosi, narekko tu engka mappigau adorakang ri lalenna iyaro uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala, napelleccu-leccu toi Puang Allah Ta'ala dosana. Nah, napelleccu-leccu toi Puang Allahu Ta'ala dosana. Nah, iyanaro makkeda Puang Allah, "Dzalika dinul qayyim. Fala tazlimu fihinna anfusakum." Ya, iyewe agama, agama malampu. Demikianlah agama yang lurus. "Fala tazlimu fihinna anfusakum," aja lalo mugau bawang alemu ri lalenna iyaro uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala. Aja tu mappigau dosa. Ya. Nasaba napatallappi-lappi Puang Allah Ta'ala dosana, tentu napatallappi-lappi tu Puang Allah Ta'ala paccallanna matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Narimakkuannanaro, nasaba engkaki ri lalenna iye uleng napakalebbi'e Puang Allahu Ta'ala. Labani siuleng, labani bulan Zulkaidah. Engkaki ri lalenna bulan Zulhijjah makkukue. Di 10 hari awal bulan Zulhijjah. Na iya 10 hari awal bulan Zulhijjah, ya. Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ilallahi min hadhil ayyam," yakni ayyamul ashr. Nasa Nabitta, degaga esso, tidak, degaga esso-esso rionroi makkamala madeceng ri lalenna. Ya. Rionroi makkamala madeceng ri lalenna. Kaminang napoji Puang Allahu Ta'ala min hadzil ayyam, sangadinna iyewe essoe, iyewe esso-essoe. Nah. Yakni ayyamul ashar, yaitu 10 awal bulan Zulhijjah, 10 hari awal bulan Zulhijjah, dari tanggal 1 sampai 10 Zulhijjah. Okkono ri wettu kaminang, esso kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, narekko engkaki mappigau deceng ri lalenna. Sehingga iyaro sahabat makkutana, makkutana lao ri Nabitta, "Wala jihadu, wala jihadu fi sabilillah ya Rasulullah." Iyaro deceng engkae ripigau ri lalenna, apakah bisa melebihi daripada pahalanya orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Rekko tu kenna, ya, luar biasa pahalana itu. Yaseng berjihad di jalan Allah. Ternyata ada yang lebih besar pahalanya dan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko tu ipigau'i, tu mappigau deceng, iyanatu di waktu 10 hari awal bulan Zulhijjah. Melebihi kemuliaannya daripada kita berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabitta, "Wala jihadu fi sabilillah." Ya. Jadi, deceng engkae ripigau di 10 awal bulan Zulhijjah itu melebihi kemuliaannya daripada berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasa Nabitta. Ya. Sangadinna illa rajulun. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dzalika syai. Sangadinna nasa Nabitta, yako engka to massu, nabawa alena, nabawa waramparanna, gangkanna de nalisu ro, de nalisu alena, de tu nalisu waramparanna, artinya mati di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyami tu pada appalanna. Ya. Itulah yang bisa menyamai pahala appalanna deceng engkae ripigau ri lalenna iyewe 10 hari awal bulan Zulhijjah. Nah, jadi, nah, rugiki Bapak Ibu sekalian, narekko engkaki nawereng kesempatan Puang Allahu Ta'ala, ya, waktu seperti ini, na de naipakkigunang wattutta, de naipakkigunang wattutta untuk mappigau deceng, meningkatkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rugiki. Ya. Karena kita tidak tahu, ya, umurutta iyewe, ya, makkeda idapi mopa ga tuppe masih 10 hari awal bulan Zulhijjah. Ya. Ya. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan agama yang dianjurkan, ya, dilakukan di 10 hari awal bulan Zulhijjah. Ya. Ya, mungkin kalau secara umum ya pokoknya pigau deceng. Ya. Tapi bagusnya, ya, kanja'na, ko engka pakkulliatta, mappuasaki. Ya, tu mappuasa. Ya. Ya, ko rulle onnang mappamula ro tamana bulan Zulhijjah sampai 9 Zulhijjah. Ko engka pakkulliatta ro mappuasa. Ya. Ya, terutama nantinya, ya, pekko de nulle pigau ero pammula dari tanggal 1 sampai tanggal 9, ya. Minimal iyaro tu mappuasa di 10 hari awal bulan Zulhijjah ini, ya, di tanggal 9 Zulhijjah, Yaumu Arafah, di esso Arafana. Ya, insya Allah jatuh pada tahun ini hari Kamis. Esso Kammisi mangoloe. Ya. Tu mappuasa koro. Ya. Ya. Tapi ko rulleni baja tu puasa na baja. Ya. Sampai tanggal 9. Ya. Atau kita mau juga puasa yaumut tarwiyah. Ya. Ya. Yaitu mappuasa. Aga ro alabbirenna, Bapak Ibu sekalian? Alabbirenna narekko tu mappuasa di hari Arafah. Nasaba iyaro esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, iyanatu hari Arafah. Wa khairu du'a du'a'u yaumi Arafah. Nennia paddoangeng kaminang malebbi. Paddoangeng kaminang malebbi, iyanaritu paddoangeng ri esso Arafana. Ya. Baik yang melaksanakan ibadah haji maupun yang kita. Ya. Ya. Jadi esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala iyanatu Yaumi Arafah. Nah, iyatosi ku wenni, wenni kaminang malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, iyanatu wenni Lailatul Qadar. Iyatu mappuasa okkoro di esso kaminang napuji, kaminang malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, iyanatu Yaumi Arafah, makkeda Nabitta, siyamu yaumi Arafah. Naiya puasa esso Arafah. Yukaffirus sanata allati qablaha was sanata allati ba'daha. Na iya mappuasa ri essona Arafah, yukaffirus sanata allati qablaha, nalolloi dosata sitaung mapura laloe. Nalolloi dosata sitaung mapura laloe. Wassanata allati ba'daha. Nennia nalollo toi dosata sitaung mangngoloe. Dua taung ero tallollo dosata narekko tu mappuasa ri esso Arafah, na natarima mui ero Puang Allahu Ta'ala ri puasata. Dua taung ero tallollo dosata. Tentu engka ki kapang wae. Manyameng ko dua taung iro, ku iyaro sitaungnge, igasa ni. Mappigau tasala, bukan maksudnya begitu. Ya. Bahwa narekko engka ritarima puasata ri esso Arafah, iyaro ko sitaung labai ka ilollo ni. Iyaro mangngoloe. Nah, menurut to panritata, setahun yang akan datang, ya, engka kiro simata najagai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna iyaro sitaungnge. Ya. Simata nawerekki Puang Allahu Ta'ala patiroang, ya, malomo kilo makkasiwiang, yasipe ko engka tassalang, purai pigau, nerekki si apatiro Puang Allahu Ta'ala toba. Sehingga tallollo dosata. Nasaba iyatu ko decengi pigau tu lo masigi mabbere jama, tu mabbaca Quran, tu mappuasa, tu massikkiri, pallollo dosa maneng itu. Ya, pallollo dosa maneng. Jadi lalenna iyaro sitaungnge, iyaro to labai puna nagampang Puang Allah Ta'ala to mangoloi si, ya engkaki simata nawereng Puang Allah Ta'ala apatiroang malomo atitta simata lo masigie, malomo atitta tuli melo mabbaca Quran, malomo atitta tuli melo massikkiri, nasaba barakka'na iyewe puasa Yaumi Arafah. Puasa Arafata. Nah. Jadi Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian, amalan yang dianjurkan lagi di 10 awal bulan Zulhijjah, nasaba Nabitta, "Aksiru fihinna minat tahlil wat takbir wat tahmid." Nah, iyaro ri lalenna iyaro 10 hari awal bulan Zulhijjah, iyewe esso malebbi e onroi makkamala madeceng, sibole-boleta pamegaiwi abbaca tahlil, takbir, tahmid. Artinya baca, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd." Wedding dibaca pemula makkukue, pemula tamana ro bulan Zulhijjah. Nah, itu ada namanya istilahnya, to panritata naseng takbir mutlak. Ya. Sebab ada takbir mutlak, ada takbir muqayyad. Ya. Takbir mutlak itu adalah takbir yang dibaca yang tidak terikat dengan waktu dan tempat. Nah, ya. Are wedding ribaca, ya, sementara riaki lalangnge, ya, ariaki bolata, ariaki bahkan di pasae, tu mattakabbere, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nasaba ero, iyaro sahaba'na Nabitta Abu Hurairah sibawa Ibnu Umar, Nah, iyaro ko tama bulan, awal bulan, 10 hari awal bulan Zulhijjah, iyaro mattakabbiri. Ya, mattakabbiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Walillahil hamd. Nah, iyaro, ya, zikir yang dianjurkan untuk kita perbanyak pada 10 hari awal bulan Zulhijjah, perbanyak itu, Mbak. Atau iya pale ko eloki baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya, boleh juga. Ya, artinya perbanyak kita berzikir, membaca Al-Quran, berdoa di hari-hari yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian, ya, amalan di 10 hari awal bulan Zulhijjah ini, ya, yaitu ko engka pakkulliatta, ya, matu di 10 Zulhijjah atau hari raya Idul Adha. Sibole-boleta, ya, makkaroba, ko engka pakkulliatta, masagena dalletta. Ya, iyanaro na urempekki onnang haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'atan falam yudhhi fala yaqrubanna musallana." Na nigi-nigi tau, ya, masagena dalle'na, ya, allolongeng dalle masagena, na de'na makkaroba, de'na elo makkaroba. Ya. Nasa Nabitta, "Fala yaqrubanna musallana," aja na maddeppe. Jangan dia mendekati tempat salat kami. Ya. Bettuanna iya Nabitta, katanya hadisna Nabitta, ya. Bayar Nabitta nacacca iro umma'na, de napoji umma'na iro engka pakkullianna masagena dalle'na. Ya. Engka pakkullianna makkaroba, na de elo makkaroba. Nah, nasaba iyatu karobae dianjurkan setiap tahun bagi orang yang punya kemampuan untuk berkurban. De namakkada sekali seumur hidup. Ya, de napada ko hajie. Ya, kalau haji itu hanya diwajibkan, ya, sekali seumur hidup. Nah, kalau kurban itu, ya, setiap tahun engka pakkulliatta kita dianjurkan. Ya, nasuro ke Nabitta si makkaroba. Ya. Kegainaro riaseng to mampu. Ya. Orang yang mampu berkurban. Ya, nasa to panritata, yasengnge orang mampu itu, ya, narekko engka to mappunnai, anggaplah doi. Iyaro doi inaro, seumpama punya 5 juta, anggaplah 5 juta. Ya. 5 juta duitnya. Nah, iyaro kebutuhannya dalam hari raya Idul Adha sampai hari tasyrik. Ya, anggaplah 2 juta. Ya, 2 juta iyaro ipaccappu pammula hari raya Idul Adha sampai habis hari tasyrik. Ya, 2 juta iyaro untuk diri kita dan orang yang dinafkahi, sikoro kebutuhatta. Engka mopa sesanna 3 juta. Engka mopa sesanna 3 juta. Iye 3 juta kan ganna ipake untuk ammalli, ya, malli asenna tu bembe ga iyarega sapi. Iye 3 juta, ya. Berarti kalau keadaan kita seperti ini dianggap ki orang yang mampu. Dianggap to mampu na. Ya. Jadi kemana ero anutta? Kalau misalnya dari Idul Adha sampai hari tasyrik, kebutuhan kita dalam rumah tangga kita sekian, nangka mopa iyaro sesanna, iyaro kebutuhan dari hari raya dan hari tasyrik, engka mopa sesanna iyaro naganna untuk ipangalliang bembe atau ganna ipangalliang sapi, ya, maka kita dianggap sebagai orang yang mampu. Nah, karena semana tu rekengi pengeluaratta. Kada sikuami wedding upake lalenna patangngassoe. Rekeng iyaro sesanna ro. Ganna gaero yang ngellia bembe berarti kita dianggap sebagai orang yang mampu. Nah. Nasaba iyewe karobaiwe. Ya. Kurban ini, Bapak Ibu sekalian, adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, "Fasalli li rabbika wanhar." Assempajako na karena Puangmu nennia makkarobako. Ya. Assempajako na karena Puangmu nennia makkarobako. Salat dan kurban ini satu paket. Ya, seddi paket ri hari raya itu lo massempajang Idul Adha, puraki matu massempajang Idul Adha, itu igere ikarobai. Ya. Agaro alebbireng, apa hikmahnya? Agaro alebbireng natampu narekko tu makkaroba. Iyaro Nabitta, ya, nangka-nangka naitanai okko sahaba'na. Makkedai Nabitta, makkedai sahaba'na Nabitta, "Ma hazil adahiyu?" Aga iya riasengnge karoba? Ya, aga riasengnge karoba? Makkeda Nabitta, iyaro karobae sunnata abikum Ibrahim. Iyaro karobae ajaranna Nabi Ibrahim. Ya, ajaranna ambo'mu kumanna. Ya. Nabi Ibrahim, karena Nabi Ibrahim dikenal dengan Abul Anbiya, ambo'na sininna, ambo'na Nabi. Ya, karena keturunan-keturunan Nabi Ibrahim itu banyak menjadi nabi. Ya. Sunnahna Nabi Ibrahim. Ya. Jadi, kurban ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan ada riwayat mengatakan bahwa, ya, dari sejak Nabi Adam sebenarnya. Ya, dari sejak Nabi Adam sudah disyariatkan yang namanya kurban. Ya. Ero sebagaimana yang ada dalam Al-Quran itu, "Watlu alaihim naba ibnai Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Nah. Iye parenta karobangnge sudah ada sebenarnya sejak dari Nabi Adam. Nah, ri wettunna iyaro iparentai Nabi Adam, ini anakna Nabi Adam, yaitu Qabil dan Habil. Nah, disuruh makkaroba. Ya, karena waktu itu, ya, Qabil dan Habil iuji ri Puang Allahu Ta'ala ketaatannya, ya. Qabil, karena dia sebagai petani, jama-jamanna paggalung. Habil pengembala. Ya. Diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketaatannya, apa yang dia miliki. Ya. Dia kurbankan, dia, apa namanya, dia keluarkan ini hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai, ya, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bukti ketaatannya. Nah, iya Qabil e, napassu'ni ero assele, assele asenna te, karesona ro pole ri sebagai petani. Napassu, iya, wettunna napassu, napile iyaro anu majae. Napile anu majae. Sedangkan Habil, dia napile iyaro olokolo'na, karena dia sebagai pengembala, napile iya kaminang makassingnge. Nah, napile kaminang makassingnge. Ya, sehingga, ya, diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niga tarima sibawa niga de'. Ya. Aca, iyaro buktinna ko itarimai, natarima Puang Allah Ta'ala, iyaro engka pole ri langi api. Ya. Api ero tappa sambar itu, tappa apa senna, tattunu iyaro kalau diterima itu kurbannya. Ternyata yang disambar api itu adalah iyaro karobana apa yang dipersembahkan Habil. Kabil, de' ditarima. Nasaba napile anu majae. Nah, makanya itu juga dalam kaidah, ya, Aturanna ko tu makkaroba, ya, pilei iyaro olokolo yang iya sukkue, iya makanjae. Ya, makanya itu lalenna karobae kan engka tu nasa Nabitta, ya. Iyaro eppa de nawedding ipancaji, de nawedding ipancaji karoba, de nawedding akkarobang. Nah, iyaro olokolo iya masolangngi matanna. Ya, masolang matanna. Iyarega olokolo keppangngi. De nawedding akkarobang. Ya. Iyarega olokolo malasae. Ya. Sibawa olokolo iya madokoe. Ya. De nawedding akkarobang. Ya. Iya isappa iyaro olokolo yang pole ri sapie, iyarega bembe, ontae. Ya. Ko tedong iya punnai pele tedong. Ko engka dombata, domba. Ipile iyaro iya sukkue, iya makanjae, iya makassinge. Nappa yakkarobang. Ya, nappa yakkarobang. Ya. Aja ni sappa iyaro, asenna te, iya malasae, iyarega iya sala-salangnge. Ya, jangan sampai kurban kita seperti apa yang iyaro de natarima Puang Allahu Ta'ala, pada toa de natarima Puang Allah Ta'ala karobana Qabil. Nasaba tania anu makanja napersembahkan. Nah, sehingga ero makkeda Puang Allah Ta'ala na Korangnge, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kamu tidak akan mencapai kebajikan, de mulle lolongeng iyaro decengnge. Ya. De mulle lolongeng decenna lino, decenna akhirat, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, gangkanna mulle pabberengngi. Sampai kamu mampu menginfakkan mimma tuhibbun, pole ri anu mupojie. Ya. Pole ri anu ripojie. Ya, jadi kutu melo mabbere, Bapak Ibu sekalian. Ya. Ya. De na makkaroba mi bawang. Tetapi kalau kita mau memberi, mau bersedekah, engka liwa bereang, sappa iyaro anu makassingnge. Ya, aja nanu maja pinappa kere malusani baju kere bawani, kere bawani anu, malusani lipa kere bawani. Lebih makanja iyatu Bapak Ibu sekalian, kalau iyaro yabbereangngi anu mabaru. Jadi bukan saja dalam kurban, bahwa kalau kita memberi, ya, cari yang baik, tetapi setiap pemberian yang kita iyabbereangngi, isappa iyaro anu makassingnge. Nah. Jadi Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa iyewe karobae, iyanaritu ajaran dari Nabi Ibrahim. Ya, pada risenni tu sejarahna. Ri wettunna Nabi Ibrahim, riuji ri Puang Allahu Ta'ala ketaataannya, kesabarannya, keikhlasannya, dan kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabi Ibrahim risuro ri Puang Allahu Ta'ala aggere anakna, sampai anakna Nabi Ibrahim dia mau kurbankan. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim, menurut dalam riwayat, engka nangke iyaro Nabi Ibrahim na makkaroba. Bayangkan ini, terutama ni wettu kau. Makkarobai iyaro Nabi Ibrahim 100 onta. Bayangkan 100 onta. 300 sapi. 1000 bembe. Seddi wattu ero. Seddi wattu ero nonroi Nabi Ibrahim 100 onta. Ko iya makkukue nilainya itu 100 onta. Ya. Mulai ratusan juta. Ya, mungkin miliaran. Ya, miliaran iyaro napassu waramparanna iyaro Nabi Ibrahim di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hira mana tu mitai? Ya. Sampai malaika'e. Sampai malaikat heran melihat Nabi Ibrahim pengorbanannya. Sehingga Nabi Ibrahim diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattakhazallahu Ibrahima khalila. Dipancaji ri Puang Allah Ta'ala ero Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, tu ripojinna Puang Allah Ta'ala, kekasih Allah, teman Allah. Ya, sehingga ero malaika'e asenna tu ya, Cemburu. Ya. Lao ri Nabi Ibrahim. Napodangngi Puang Allah Ta'ala, "Magi namuakka iyaro Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, sebagai khalilmu?" Nabi Ibrahim engka ana'na, engka benena, engka waramparanna. Ya. Sehingga Allah mengatakan, "Eh, malaikat, coba itani iyaro Nabi Ibrahim pengorbanannya. Siaga waramparanna sikoto tu nabbereang. Benena, dia sangat cintai istrinya. Demi ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, isuro ri wettunna iyaro Hajar, ya, najajiang Nabi Ismail, disuro si ri Puang Allah Ta'ala abbawai, ipassalai lao ri tana Makkah. Na iyaro wettuero degaga kampung okkoro wettuero. Ya, di tana Makkah. Isuro bawai passalai, lao bawai enemu sibawa anakmu ri tana Makkah ero. Allo si Nabi Ibrahim, naparrewa pema, allo ri Palestina. Nataro anakna sibawa benena okkoro sipaddua. Nasaba passuroanna Puang Allah Ta'ala. Maloppo si anakna, padahal Nabi Ibrahim metta nappa engka anakna. Matoa mani. Engka makkeda umuru'na ero Nabi Ibrahim 86 tahun nappa engka anakna. Bahkan Nabi Ibrahim merasa, "Degaga de nakulle je punna anak makkoni matoani te kan." Nah, riwerengngi anak ri Puang Allah Ta'ala, jaji anakna Nabi Ismail, maloppo si Nabi Ismail, itu ri parentana Puang Allah Ta'ala. "Falamma balagha ma'ahus sa'ya, qala ya bunayya, inni ara fil manami anni asbahuka." Ri wettunna nero umuru'na Nabi Ismail, nulleni abbantui ambo'na, nulle bantui Nabi Ismail, artinya nulleni majjama sibawa ambo'na, makkareso. Makkeda Nabi Ibrahim, "Anakku, unippiki, witaki laleng tinro. Isuroka aggereki. Suroka aggereki." Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi, "Maga tengngamu kira-kira?" Ya. "Maga tengngamu, Nak?" Nasaba iya Nabi Ismail anak yang saleh, sesuai dengan doanya Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Eh, Puang, erengnga wija-wija saleh. Nah. Sehingga Nabi Ismail, karena dia anak yang saleh, yang patuh kepada Allah, patuh kepada kedua orang tuanya, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Napodangngi ambo'na, "Eh, ambo, iya pale pigau iyatu, ko iyatu parentana Puang Allah Ta'ala, pero isuro, ko isuro ko gere, gere ka, kagere na. Satajiduni insyaallah minas sabirin." Engka ka kumatu mulolongan, insyaallah mulolongan ka kumatu bahagian daripada orang-orang yang sabar. Macokka toni, sabbara toni, macca toni. Tapi suro teggere, bayangkan Bapak sekalian. Ya, anakna Nabi Ibrahim. Ya, disuruh gere. Ya. Sehingga ri wettunna naisuro nagere tonga, tapi dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba kepatuhan dan kesabarannya dan keikhlasannya dan kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, sempona nagece niro Nabi Ismail. Nagere tongeng. Sana makkeda, nagere tongeng, tapi de nulle ero, ya, senna tu bangkunna de nulle, ya. De nulle tamai ero kuli'na Nabi Ismail. Sehingga turunglah, napaturung Puang Allah Ta'ala passellena Nabi Ismail, yaitu kibas. Nah, bembe pole ri suruga, nabawangngi Nabi Ibrahim, makkeda, "Iyani passellena." Ya. Iye passellena Nabi Ismail. Apa maknanya, Bapak Ibu sekalian? Pole ri hikmah ini, bahwa narekko engka muaki taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, usabbara pigau passurona Puang Allah Ta'ala, ikhlaski, dan nia tu mappoji tonga-tonga lao ri Puang Allah Ta'ala, yabbereang iyero anu engka yappunnai, apakah kurban atau bersedekah. Nah, iyaro maladde'e ipoji, yabbereang ri Puang Allah Ta'ala, yakinlah Bapak Ibu sekalian, bahwa pasti kita digantikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti naselleakki. Aja tu ragu ero makkeda, Ai kurang si doi ro 2 juta 500 batu makkaroba. Insya Allah, yakinlah. Yakinki makkeda narekko tu makkaroba, Bapak Ibu sekalian, naselleaki tu matu Puang Allah Ta'ala yang jauh lebih banyak daripada apa yang kita korbankan. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala? "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Apa saja yang kamu infakkan, iyaro anu engkae mabbereang ri laleng agamana Puang Allah Ta'ala, naselleaki tu Puang Allah Ta'ala. Naselleaki Puang Allah Ta'ala. Ko tu makkaroba iye taungnge, insya Allah napasegani tu Puang Allah Ta'ala dalle'ta ri toppemangnge. Tu mannia matteru ko toppemang si masagena si dalle'ku, tu makkaroba si toppemanna, tu makkaroba si tu makkene. Ya. Jadi tidak pernah ada orang yang berkurban itu narogi, tidak gaga. Ya. Iyami tu mabiasa to rogie, iya ko masekke. Nah, to masekke ini tu, to de nalo pabberengi waramparanna, yang tidak mau memanfaatkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang biasa bangkarro. Nasaba, iyatu setiap hari, naselana desana Nabitta, tungka-tungka iyatu ele'e, ya, engka dua malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, simata millo doang, millo doangengngi tauwe. Millo doangengngi tau, to malaboe sibawa millo doangeng to masekke'e. Ya. Iyaro malaika ero dua ero seddi millo doangengngi tau, "Allahumma ati munfiqan khalafa." Eh Puang, erengngi. Erengngi passelle iyaro tau, to mabberewe. Sellengngi iyaro waramparanna to engka mabbere. Sellengngi waramparanna iyaro to makkarobae. Sellengngi waramparanna iyaro to massidakkae. Sellengngi waramparanna iyaro to mappasue sakkana. Illo doang, nallo doang ki malaika. Malaikat yang kedua mendoakan, "Allahumma ati mumsikan talafa." Eh Puang, erengngi ero solangi ero waramparanna iyaro tau masekke'e. De nelo makkaroba, de nelo massidakka, de nelo passui sakkana. Illo doang ko malaika'e. Akhirnya de namabbarakka waramparanna. Ya, sehingga hartanya itu, ya, dia mencintai hartanya yang berlebih-lebihan. Naseng ero kada waramparangnge, ero pasalama ri lino, bahkan iyatu waramparangnge, Bapak Ibu sekalian, itulah yang akan nanti memberatkan kita mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba itu waramparangnge dua pakkutanana, "Min aina iktasabtahu wa ila aina anfaqtahu?" Kinro iyaro mulolongeng, nennia kinro to iyaro mupakkiungenna. Nah, narekko engkaki makkaroba, tu massidakka, passui sakkata, ya itulah yang akan nanti, yang datang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menjadi saksi. Sebab itu tu makkaroba, iyatu makkarobata, nasa Nabitta, iyatu napolei, engka matu pole ero tanruna, engka pole kanukunna, engka pole bulu-bulunna. Itu yang akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menyelamatkan kita nanti di surga Puang Allah Ta'ala. Magi narampe Nabitta makkeda bulunna, tanru'na, kanukunna. Ya, karena iyaro kan anu de namakkiguna ko ri seseta. Engka ga to manre bulu sapi, engka ga to manre kanuku sapi, engka ga to manre tanru'na. Degaga. Nah, tapi itu manfaatnya ternyata yang tidak bermanfaat saja yang ada pada badan, okkoro ri olokolo engke ri akkarobang, itu akan mendatangkan manfaat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka maneng appalanna. Engka maneng appalanna. Iyaro bulu-bulunna iyaro papole deceng. Nasa Nabitta papole deceng iyaro, sininna iyaro bulu. Sikuaro eganna ro deceng, engkai ri engkai bulu-bulu iya engkai ri asenna tu, ri engkai olokolo iyaro igere'e, sikuatoro deceng ilolongeng. Ya, tentu, de bilang iyaro bulu-bulunna ero sapi igere iyarega bembe igere. Onro labbi'na ero riasengnge makkaroba. Sibawa iyaro matu karobata, iyanaro matu mancaji attona-tonanta. Iyanaro matu yattona-tonangi ri yase'na sirat untuk pasalamaki lettu tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, nulle sikuani kapang urapi rampiakkie, mamuare engka makkeguna lori sese, lori aleku, makkotoparo allori maneng. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.